Mannaggia lu viru viru viru, mannaggia lu viru viru va, mannaggia lu viru viru virus che m'ha fatto contagià, mannaggia Scarica anche tu iMin. Potrai chattare con chi vuoi nella stanza che più preferisci. Single, notturni, amore a prima vista e tante altre stanze. Potrai chattare in una stanza con tutti gli altri, ma se ti interessa una persona in particolare, potrai contattarla in privato. Oh, bello Cosa sto aspetti? fatto. Scarica iMin per Android e iOS. Uè, me l'ha già scaricata subito sta cosa, troppo bella. Cazzo, come si chiama? Amina, Aulina, Amina, Amina, Mina, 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 Mina. Spacci me, non mi sanno data sta cosa. Allora, ok. Quanta stanze ci stanno, ma no. Più 18, notturni, pausa caffè, mai una gioia. Single, amore a prima vista, ciuga. Amore a prima vista che sta bene. Uè, che hai cucinato, eh? Ah, niente, niente proprio. Come niente? No, niente nel senso, niente, niente. Carolina, ma stai buono? No, mi pare che mi stai nascondendo qualcosa. Ma chi? Un piacere, senti, che servizio a fare, un piacere. Ma non so, ci devi nervoso, ma tenissi il ciclo. Sì, tengo il triciclo, tengo. Portami a fare un giro, eh? Ma senti, vieni in e facciamo a figli, che non poco si mangia. È una parola, il sta attaccato con il telefono in mano. Oh, è una fissazione se è il telefono, oh, è esagerato. Ma che ne sa, c'hai che sa, che l'applicazione che è uscita mo per chattare là, sta parlando i guaglioni, stanze, single, cose, sa posticciando. Ah, ah, l'applicazione? Quale applicazione? Cioè, come si chiama? Cioè, applicazione che è? Che l'applicazione che è uscita mo per chattare, che li fare per televisione, i min, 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 min. Ah, ma min, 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 ah, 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 min, min, min. Bravo, min, min, min. Min, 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 min. Min, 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 ah, mina, basta. Ah, basta, ma mina, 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 basta, mina, basta. Ah, sai che ti dico, ma va a scaricare pure io, se stanno scaricando tutto quanto, così che riusciamo i figli che fanno ancora. Ma non ti preoccupare, io e corna ti faccio, sai, faccio scemo su, voglio solo vedere. Ah no, va, va, non preoccupare, va, non preoccupare. Ah boh, sicuro? Ah boh, tu mi facessi corna a me. Io, i cornotti, perché mi hai pigliato adesso? Una femmina come me mi ha dato, ma nemmeno un po' mini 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 dato. Ma boh, chiamami tu quando è pronto, va, va là. Mannaggia Giappetto, mannaggia. Trovo una scusa con mia moglie e ci vediamo. Ok, ti aspetto lì. Oh, amore, notizia bomba! Sì, chi t'è morto? Che è? Amo, devo scappare un attimo, ho scappato da uno che mi ha fatto una proposta di lavoro esagerata. Guarda, vedi che le cose si sistemano. Venga, no! Uè, azzafatti, che bella notizia! Che stai dicendo? Va, non ti preoccupare, va! Va, va! Va tu, va, non ti preoccupare. Alla nai, sto bene, aspetta. Scusami, sono un po' emozionato. E tu cosa fai qua? Che è quello che stai a fare tu? Ma si pesce ora? Sono pesce e basta. Ragazzi, tutti quanti potete scaricare l'applicazione iMin sia per Android che per iOS. Dopo aver scaricato l'applicazione è facilissimo trovare le stanze. Per iOS cliccate in basso a destra sulla scritta altro e poi cliccate su stanze pubbliche e vi ritrovate le stanze. Per Android cliccate in alto a sinistra, cliccate su stanze e vi ritrovate tutte le stanze davanti. Buon divertimento e mi raccomando, un bacio come Carolina Raffaello Pazzi.